Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja januarir 22 tarík, 2025. Miu TV-r torfóttu añí onorar bái Salman. Miu TV-t honó hóbor ya mocuwara dibar tákile 01894023106 ei nombor ibár mazé voice clip diyóre imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gorá zaibó, incáallah. Mog bagir loi sódori gorédde, Mog bagir loi dalali gorédde héndilla becá-becí manúicor nam details faa giyé, aró taakid gorídde asé. Sámne manúic inor nam details foto só zahér gorí diya zaibó. Manúic inor zoriya Ruáingga ókkol musibotot forer, sámneyó musibotot forat tákibo. Mog bagi hóde in, Mog hóde in, honó ottór mazé musúlmanor balai nógoré, hámicá musúlmanoré zulumi goijjé dé. Eén ki baccáyi zindigi asíl dé, élaiyó e Mog ine Ruáingga ólore zulum goittó dé. 1942 or mazé e Mog ine Ruáinggare thal-thal haitté. Yar baade 2012, 2016, 2017, 2024, e thaim inor mazeyó e Mog ine becá-becí Ruáingga ólore haçi félaiyé, mari félaiyé, tabá gorí félaiyé. E Mog ine honó hálotor mazé Ruáinggar balai goijjé dé nái. E Arkan raijjor mazé Ruáingga ókkol 100-200 bosór lóti Mogor fiça hái hái zibon haçai aiyér dé. E Ruáinggar bútottu kissú manúic gulami nosól, gulami báfon, gulami tobiyot ói giyé goi. Zine ain giyan kissú nobuzé, nizor zoriya fura koumtiyar hóti ódde yián nobuzé. Ine hámicá Mogoré hóbor ókkol foóñsai ar Mogor loi sódori ókkol goré. Iín zune gorór, tuáñra húciyar ói zogói. Ar Ruáingga bekkúne e Mogor loi dalali hone gorédde, Mogor loi taalluk hone gorédde, Mogor loi sódori hone gorédde, Malaysiat dalali hone gorédde, un bekkúnoré ze zeddúrot dekó, zeddúrot fo, héddúror mazé nam details loiyóre Miu TV-r official nombor mazé hoiyó. E hotá iín becá-becí Ruáinggaye fúnodde asé. Ar nofúnodde hítararé share goríyóre fúnibar mouka gorí diba. Ze honó Mog bagir dalal, ze honó Adom sódorir dalal, iín Ruáinggar bútot tái nofaribó. Iínoré Ruáinggattún sáza di zaa foribó. E dalal iínoré fura koumtiye siní fare fán. Onorá honíkka zodi zani tákile ítarar nam details koumor sámmodi zahér goríbolla bekkúnottún zoruri asé. E Mogor dalal, maincór dalal iíne Ruáingga koumoré becá-becí hocthot félar. Age ze hoctho faiyí faiyí, sámne ar hoctho nofaibólla mouka añára hár uggúa Ruáinggattún tuwai nela foribó.